Fuera del reino, en el norte más lejano, se hallaba un antiguo y muy encantado bosque. Por allá, más allá del ocaso, se encuentra el hogar de los dragones. ¡Tengo miedo! ¡Siguen creciendo! Sabes que empeoran cuando te alteras. Cálmate. ¡No! ¡Ya déjame! ¡Vete! No quiero hacerte daño. Billions of beautiful hearts, and you sold us down the river too far. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken happy ever after? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? What about love? What about trust? What about us? Una tierra secreta en el borde del mundo donde viven los dragones fuera de nuestro alcance. Anima bendijo te da un quinto espíritu, un puente entre la magia de la naturaleza y nosotros. What about us? What about all the plans that Sí, lo sé. ended in disaster? Yo también te amo. What about love? Ay, por favor, papá. ¿En serio? Sticks and stones they may break these bones, but then I'll be ready. Are you ready? Esa podría ser la respuesta a todos nuestros problemas. Las respuestas sobre el pasado están ahí.